Sites krahvitel pulmaton hoos. Sealois sides krahvitel pulmaton hoos. Nuamaan, viiduk zunga astim talle. Muide, vabandust, teate mis nali on? Ma härdaste palun, et te kõva häälega kõik kaasa laulaks. See on ainuke, kus me saame selle... Muidu peate tulema stuudiosse. Muidu me hakkame stuudiosse. Ühe kaunis, see on tasut. Ja palun vaikust võtte. Heli. Käib. 561, tuube 2. Klap. Aitäh. Set. Playback. Võtame nüüd. Wie mein Wilhelm 20 Jahre und das Sonderbildchen zwar hat bei Mondschein er voll Lust das erste Mal sein Liedchen wusst wie es Küste singt grad im Tal wunderschön a Nachtigall seit der Zeit haben Tag und Nacht die zwei sich oft gedacht.